seller A. The first question they are asking, find the profit percentage of seller A. Find the profit percentage of seller A. Options are 50 percentage, 60 percentage, 42.84 percentage, 40 percentage, none of these. Everyone try to solve. I'll give 1 minute time. I need to find out first question. First question, find the profit percentage of seller A. Profit percentage of seller A. Here we have 4 sellers. Seller A profit percentage total I need. Try to do this. Let's do this. Profit percentage of A. Options are 50 percentage, 60 percentage, 42.84, 40, none of this. A profit find out ಮಾಡಿ. I'll give 1 minute time. Let's do this. Purchasing only cheating, selling only cheating, price increment, price reduction, discount. A. So now I will write answer. If you are not understanding, let me know. Purchasing 20 percentage means 1 by 5 means 1 by 5. Cheating means 5 is to 6, 9 is to 10, then 5 is to 6. Asian karta hai tu. This is my answer. How many members understood this? How many members understood? Is it voice is clear? Let me know once first. Is it voice is clear? I think it's clear, Gayatri. You can check it once. Okay. Okay, I will repeat once again. Who are not understanding this DI, I will repeat. See here, very simple. Here, 4 shops ಇದೆ ನನ್ನ ಹತ್ರ. 4 shops ಇದೆ. ಒಂದು ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಅಲ್ಲಿ 4 shops ಇದೆ. ಇವನು ಪರ್ಚೇಸಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ 20% ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿದಾನೆ, ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ 10% ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿದಾನೆ, ಪ್ರೈಸ್ ಇನ್ಕ್ರಿಮೆಂಟ್ 20% ಮಾಡಿದಾನೆ, ನೋ ರಿಡಕ್ಷನ್, ನೋ ಡಿಸ್ಕೌಂಟ್. If I talk about A, if I talk about A, if I talk about A profit percentage, purchasing ಅಲ್ಲಿ 20% ಅಂದ್ರೆ 20% ಅಂದ್ರೆ 1/5, ಕರೆಕ್ಟಾ? 20% ಅಂದ್ರೆ 1/5 ಅಂದ್ರೆ ನಾನು 5 ಅವನ ಹತ್ರ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು 5 ಗ್ರಾಮ್ ಕೇಳಿ 1 ಗ್ರಾಮ್ ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ನಾನು ನಮ್ಮ ಅಂಗಡಿಗೆ ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡ್ತಿರೋದು ಈಗ. ನಮ್ಮ ಅಂಗಡಿಗೆ ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ರೇಷಿಯೋ ಹೇಳಿ ಯಾವ ತರ ಬರೀತೀರಾ? ಪರ್ಚೇಸಿಂಗ್ ಚೀಟಿಂಗ್. ಟೆಲ್ ಮಿ ವಾಟ್ ದ ರೇಷಿಯೋ, ಕಾಸ್ಟ್ ಪ್ರೈಸ್ ಅಂಡ್ ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಪ್ರೈಸ್ ರೇಷಿಯೋ? ಎನಿವನ್? 5:6. 5:6. Good. Answer will be here 5:6. Is it everyone clear? 5:6 ಹೇಗೆ ಬಂತು ಅಂತ let me know. A related 5:6. Is it clear? 5:6. Okay. Selling only 10% cheating. Tell me outright equation. Selling only 10% cheating outright. Selling only 10%. That is 1/10. Outright. Good. 9:10. That also everyone understood. ನಿಮ್ಮ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ 1 ಗ್ರಾಮ್ ಚೀಟಿಂಗ್, ನಿಮ್ ಇಲ್ಲಿ ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಅಂದ್ರೆ 9 ಗ್ರಾಮ್ ಕೊಡ್ತೀರಾ, ಇಲ್ಲಿ 5 ಗ್ರಾಮ್ ಕೊಟ್ಟು 5 ರೂಪೀಸ್ ಕೊಟ್ಟು 6 ರೂಪೀಸ್ ತಗೊಂಡ್ಬರ್ತೀರಾ. ಇಲ್ಲಿ 9 ರೂಪೀಸ್ ಕೊಡ್ತೀರಾ, 10 ರೂಪೀಸ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ತಗೊಳ್ತೀರಾ. ದೆನ್ ಇನ್ಕ್ರಿಮೆಂಟ್ 20%, ದಟ್ ಈಸ್ 1/5. ಪ್ರೈಸ್ ಇನ್ಕ್ರಿಮೆಂಟ್ 1/5. ಏನ್ ಬರಬೇಕು ರೇಷಿಯೋ? 5:6. 5 ರೂಪೀಸ್ ಇರೋ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ನಾವು 1 ರೂಪೀಸ್ ಇಟ್ಟು ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ 6 ರೂಪೀಸ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ. ನಾವು ಕ್ಯಾನ್ ಐ ಕ್ಯಾನ್ಸಲ್ 5 ones are 5 twos are 5 ones are 5 twos are 5 ones are 5 twos are again 3 threes are 3 twos are, then 15 is to 12. So your answer will 3 fives are 15 is to here how much total? 20 24. 15 is to 24. How much profit? 9/15. 9/15. What is 9/15? Can I write 3/5? Right or wrong? Can I write 3/5 is 60% profit? Your answer will be 60% profit. Your answer will be 60% profit. I hope it is clear. First question. Is it clear? Let me know everyone. Is it clear? Okay. Now second question they are asking. Okay, I will take one sheet for writing question. Second question they are asking, if seller
seller D as given discount, D as an extra discount extra discount of 25 percentage 25 percentage. Then find out find is profit or loss percentage. Is profit or loss percentage. Options are 10 percentage, 12.5 percentage, 20 percentage, 11.11 percentage, none of this. So we are talking about D now. I will take D sheet, D data here. It is D. This is D data. Okay, you want full. Okay, first purchasing cheating. Just wait. So purchasing ಅಲ್ಲಿ no, selling ಅಲ್ಲಿ cheating ಮಾಡಿದ್ದಾನೆ. First purchasing, next selling, next increment, next decrement, next discount. This is purchase. First value is purchasing cheating, next value is selling cheating, next price increment, next price reduction, next discount. ಈಗ ratio ಬರೀರಿ. Let's tell. Is he doing any purchasing cheating? Purchasing ಅಲ್ಲಿ ಏನೋ cheating ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾನ? No. Selling ಅಲ್ಲಿ cheating ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾನೆ 20%. Outright ratio, selling ratio 20% cheating means 1/5 cheating. Ratio ಬರೀ ಯಾವ ತರ ಬರೀತೀರಾ? No, ಮತ್ತೆ ರಾಂಗ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀರಾ. ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಅಲ್ವಾ ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತಿರೋದು? ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ ಗೊತ್ತಾಗ್ಲಿಲ್ವಾ? ಡೋಂಟ್ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್, ಅದನ್ನೇ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಬೇಡಿ. 4:5 4:5 ನೀವು ಕೇಳಿದ್ದು 5 ಗ್ರಾಮ್, ನಾನು ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಅಂದ್ರೆ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಮಾರ್ತಿದ್ದೀನಿ ಅಂದ್ರೆ 1 ಗ್ರಾಮ್ ಕಡಿಮೆ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂದ್ರೆ ನನ್ನ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ 4 ರೂಪಿ, ನನ್ನ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ 4 ರೂಪಿ, ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ತಗೊಳ್ಳೋದು 5 ರೂಪಿ. ಸೊ ದಟ್ ಇಸ್ ದ ಮೀನಿಂಗ್. ಇನ್ಕ್ರಿಮೆಂಟ್ 60% ಮೀನ್ಸ್ 3/5. ಯಾವ ತರ ಬರೀತಾರೆ ರೇಷಿಯೋ? 3/5 ಇನ್ಕ್ರಿಮೆಂಟ್ ಅಂದ್ರೆ ರೇಷಿಯೋ ಯಾವ ತರ ಬರೀತೀರಾ? 5:8. Then there is no reduction. Discount starting ali according to table 25%, 24%, 25% discount. ಯಾವ ತರ ಬರೀತಾರೆ ರೇಷಿಯೋ? 4:3. But according to question again extra discount 25%. Again I will give discount 25%. Again 4:3. Again 4:3. Solve this equation. Tell me answer. Try to solve now. 4 ones are 4 twos are cancel. 2 ones are 2 twos are. Now remaining 5 get cancelled. Then 8:9. 8:9 means 1/8 profit. 1/8 is 12.5 percentage. Is it clear? Tell now, is it clear or not? Is it clear everyone? Reply once again in message. Is it clear? Yeah. Okay. Next question. They are asking just C profit and D profit. Again same. Find out that. Then no need to write question. C profit is to D profit is to. Sorry, B. C and B profit. Find out and tell me. What is C profit? What is D profit? Sorry, B profit. C profit is to C profit. ರೇಷಿಯೋ ಹೇಳಿ ನಂಗೆ ಈಗ 20% ಪರ್ಚೇಸಿಂಗ್ ಚೀಟಿಂಗ್ ಯಾವ ತರ ಬರೀತೀರಾ? ಗುಡ್. 5:6. 20% ಪರ್ಚೇಸಿಂಗ್ ಚೀಟಿಂಗ್ ಅಂದ್ರೆ 1/5 ಚೀಟಿಂಗ್. ಅಂದ್ರೆ ನಾನು ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಾದ್ರೆ 5 ರೂಪೀಸ್ ಕೊಟ್ಟು 6 ರೂಪೀಸ್ ತಗೊಂಡ್ಬರ್ತೀನಿ ಅವ್ರ ಹತ್ರ. ಅಂದ್ರೆ ನಾನು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ 5 ರೂಪೀಸ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಬಟ್ 6 ರೂಪೀಸ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ತಗೊಂಡ್ಬರ್ತೀನಿ. 5:6. ದೆನ್ 30% ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಚೀಟಿಂಗ್ ಅಂದ್ರೆ 3/10 ಸೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಚೀಟಿಂಗ್ ಯಾವ ತರ ಬರೀತೀರಾ? 7:10. Good. 7:10. There is no increment. Reduction 10%. Then how you will write? Reduction means 10% reduction ಅಂದ್ರೆ discount ಲೆಕ್ಕನೇ ಅದನ್ನು. ಯಾವ ತರ ಬರೀತೀರಾ?
Good. 10 is to 9. Now I can cancel 10, 10 I can cancel. Then remaining I can't cancel. Then do it. 35 is to 54. 35 is to 54. How much profit? 19 by 35. Can I write 38 by 70? Right or wrong? Correct, huh? Then the answer will be 53.43. So 42, 53.42. And the 5.32. Sorry, 53.542. Your answer. How to do 38 by 70 is 53.42 percentage. 38 by 70 is 53. ಯಾವ ತರ ಮಾಡ್ತೀನಿ 35 by 70 ಒಂದ್ ಕಡೆ 3 by 70 ಒಂದ್ ಕಡೆ. This value I know. How much this value? ಈ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಎಷ್ಟು? Yeah. How much is this percentage value ಹೇಳಿ? Question percentage ಅಲ್ಲ percentage ಅಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ. 50 percentage. ಈ 0 ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಇದ್ರ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಎಷ್ಟು? 0 ಇರೋದ್ರಿಂದ 4.2 then 54.285. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? Understood this one? Okay, your answer will be 54.32. Total profit is 54.32. Is it clear, everyone? Is it clear, everyone? Okay. Now solve B profit. You only solve and tell me. B profit. B profit. B profit. Find out B profit. Profit of B. You only say tell answer. Profit of B. Good. Let's see others also. Good. Say purchasing a 10% cheating and the 10 is to 11. There is no selling cheating. Increment 50 percentage and the 1 is to how much? 1 is to sorry 2 is to 3. Then discount 20 percentage and 5 is to 4. Is it clear? Is it clear? ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ ಅರ್ಥ ಆಗ್ಲಿಲ್ವಾ? Solve this. 2 ones are 2 twos are. Then 10 fives are 50. 10 fives are 50. Then 22 threes are 66. Then 16 by 50. 16 by 50 means 32 percentage. Because 32 divided by 100. 32 divided by 100 is 32 percentage. I hope this honest shopkeeper is clear, concept is clear. Is it clear or not? Let me know now. Everyone. Good.